صلوا على محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Yaqulu Allah Ta'ala fi kitabihil mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam kafa bil mauti wa idha kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin alhamdulillah alamin. Al-mukarramun, para guru yang hadir, wabil khusus yang sama kita muliakan guru kita Al-Mukarram Kiai Haji Diyabuddin Sanusi, Al-Mukarram guru kita Ustadz Bahrul Ulum, yang mudah-mudahan senantiasa beliau diberikan keberkahan oleh Allah. Juga Ustadz Abdul Somad, Ustadz Rahid Ilyas, juga Ustadz Ahen, Ustadz Imam Abi Syauqi, Ustadz Bashir, Ustadz Imin, Ustadz yang lainnya, Ustadz Khazin, yang juga seluruh Ustadz yang lainnya yang mohon maaf saya tidak sebutkan satu persatu, insyaallah tidak berhasil sangat ta'zim dan hormat saya kepada para guru sekalian. Tak lupa sahibin musibah Bang Adam sekeluarga, juga seluruh jamaah yang hadir. Mudah-mudahan niat kita, pergerakan kita, seluruh hal yang kita niatkan untuk mendoakan daripada almarhum dibalas dengan pahala yang melipatkan dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya kira sudah cukup banyak yang disampaikan guru-guru kita. Intinya ada orang yang takut pulang karena alasan ada masalah dengan istrinya. Ada orang yang takut pulang karena memang nggak bawa apa-apa untuk keluarganya. Ada orang yang nggak berani pulang kampung karena memang belum bawa apa-apa untuk ke kampung. Begitupun kita, orang yang takut mati, orang yang nggak punya perbekalan hakikatnya. Tapi setidaknya hadirin, hari ini atau malam ini kita hadir di sini dalam rangka bungkusin perbekalan buat kita. Lagi ngemas-ngemas, ya. Karena bagaimanapun kita bakal pulang, dan mudah-mudahan yang kita kemas bukan cuma kebaikan di sini, tapi kebaikan-kebaikan yang lain. Di antara kebaikan atau di antara hal yang nanti ditanyakan oleh Allah dalam hadis riwayat Ibnu Hibban, juga diriwayatkan Imam Tirmidzi, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ada 4 setidaknya yang akan ditanyakan oleh Allah an umri, dari umurnya, fima afna, umur yang Allah berikan kepada kita digunakan untuk apa, dihabiskan untuk apa. Kita sering bahas secara detail tentang umur kita, dari sejak balik kita, entah kapan kita mulai kenal dengan sholat, entah kapan kita mulai kenal dengan pengajian. Bisa jadi ada sebagian orang yang umurnya sudah sampai 50 baru tahu yang namanya pengajian. Ada orang yang umurnya sudah lebih bahkan dari 50 tahun baru tahu yang namanya sholat. Tadi guru kita bilang umur kita ganjil. Ya rata-rata paling tidak kayak Nabi 63 tahun. Lah kalau baru mulai sholatnya 50 lebih, kira-kira kebedak apa enggak? Roman-romannya nggak nyukup, hadirin kita masuk surga. Tapi kalau ngintil orang yang ke surga, insya Allah cukup. Ya. Kalau kita pakai amal sendiri, rasa-rasanya tangeh.
jauh. Tapi kalau ngikut namanya diajak kan enak ya. Orang namanya diajak, saya nggak punya duit, tinggal nunggang, ya tinggal duduk. Maka nasib kita paling nggak kayak begitu hadir. Umur yang Allah berikan kepada kita ini diusahain di akhir kehidupan kita. Tadi guru kita bilang ini sisa sudah. Paling tidak kalau nggak sanggup kita ngaji seminggu sekali, seminggu 3 kali. Ya. Dan mau yang gampang mulu urusan ibadah. Sebab katanya begini, orang yang nyusahin diri untuk urusan ibadah nanti digampangin Allah untuk urusan surga. Ini kan kayak begini susah, mana jauh. Ya. Keder lagi. Keder ongkos. Masya Allah. Ya. Tapi insya Allah kita datang ke sini rada susah, ntar ke surganya rada gampang. Maka kita berusaha umur kita manfaat. Yang kedua, anjasadi, dari jasad yang Allah berikan kepada kita, fima abla. Ini digunakan untuk apa? Hadirin, tadi juga guru kita Ustaz Bahrul Ulum sampaikan, sebentar kita duduk di pengajian, nulis kagak, baca kitab ya kagak, jiping doang, ya, ngaji kuping doang, itu lebih baik daripada 1000 rakaat sholat sunnah. Pernah nggak sholat sunnah 1000 rakaat? 23 rakaat ngomel mulu. Ya, ini Allah subhanahu wa ta'ala. Maka hari ini setidaknya ada kemanfaatan jasad kita untuk kita dudukin di tempat yang dimuliakan oleh Allah. Nabi bilang majlis itu raudhah, taman min riyadil jinan, dari beberapa taman surganya Allah. Kalau kita biasa di taman surganya Allah, insya Allah nanti masuk kubur ditempatin di taman surganya Allah, nanti dibangkitkan kembali, dimasukin ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an ilmi, yang ketiga ditanyakan tentang ilmu kita. Ya, apa yang sudah kita lakukan dengan ilmu kita, hadirin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, apakah sudah kita amalkan pengetahuan kita yang sedikit ini? Sepinter-pinternya orang tidak mengamalkan ilmunya, ini tidak manfaat ilmunya, jauh dari surganya Allah. Sebodoh-bodohnya orang, dikit dia punya tahu tentang agamanya, dia amalkan, itu sebaik-baiknya orang untuk bisa masuk ke dalam surga. Hadirin yang di depan saya misalnya hari ini bukan yang paling pinter, tidak. Yang di belakang bukan juga yang paling bodoh, bukan. Tetapi di antara kita yang paling pinter adalah yang paling bisa mengamalkan apa yang sudah kita paham. Maka insya Allah itu akan menghantarkan kita lagi-lagi ke surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amalih, dan yang keempat dari harta yang Allah berikan kepada kita, ainat tasabah wa fima anfaq. Dari harta yang Allah berikan kepada kita nanti ditanyain, ini duit dari siapa? Ngambilah di mana? Digaji atau dibayar sebab apa? Ini bakal ditanya. Hadirin rahmati Allah, dalam perkara urusan harta manusia itu ada 3. Ya, salah satu asnaf. Yang pertama, orang yang mendapatkan hartanya dengan cara yang haram. Yang kedua, orang yang mendapatkan hartanya dengan cara halal tetapi dibelanjakannya ke tempat yang haram. Duit dari mana? Diamplopin dari ngajar. Tuh, kan bener banget ngajar ya.
benar banget. Pulang ajar ke rumah Jablay. Bener nggak tuh hati? Udah bener, dia mau masuk ke neraka. Aduh, rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya jadi dua orang yang akan hancur dari urusan harta dan satu orang yang akan selamat. Siapa? Hartanya diambil dari sesuatu yang halal, dibelanjakan kepada perkara-perkara yang halal. Ini yang Allah akan selamatkan dunia dan akhiratnya. Orang yang dapat hartanya dari perkara yang halal, berkah. Tadi guru kita bilang, orang berkah itu bahasa gampang kita cukup. Pengen beli tanah, cukup. Pengen punya mobil, cukup. Nyantunin anak yatim, cukup. Banyak orang yang duitnya banyak nggak cukup. Kenapa? Nyatanya ada orang yang kaya banget, haji nggak nyanggup. Ya apa enggak? Ada orang yang hartanya banyak, nyantunin anak yatim nggak sanggup. Susah berarti. Mendingan kita walaupun duitnya dikit tapi mampu kita berangkat umroh, nyanggup haji, nyanggup nyantunin yatim, nyanggup menolong tetangga kita yang kesusahan, sanggup. Ini orang yang insya Allah mendapatkan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dirahmati Allah, dibelanjakannya harta itu di jalan Allah, insya Allah Allah akan ridha, bukan hanya kepadanya, insya Allah ridhanya Allah akan sampai kepada keturunan-keturunannya. Oleh sebab itu, paling tidak malam ini kita sekali lagi ngumpulin ya perbekalan kita untuk menghadap kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan bekal udah rada banyak baru kita meninggal. Mudah-mudahan. Kalaupun ternyata bekal belum tapi banyak udah dipanggil duluan, syukur-syukur kita masih banyak punya teman yang baik. Teman baik kan enak ya. Kita pergi jarak kalau teman pada baik enak. Ya pergi jarak, lu nggak makan nih gua kasih lontong kan gitu ya. Tuh teman baik tuh. Nggak punya duit sini ngopi bareng gua, nggak punya duit tenang gua yang bayarin. Tuh teman baik. Di mana teman yang begitu? Di majelis taklim. Di majelis taklim. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ampuni segala dosa-dosa kita, dosa almarhumah yang telah mendahulukan kita, wabil khusus buat almarhum Bapak Nazar Anton bin Haji Nyaman. Mudah-mudahan Allah tempatkan di surganya Allah subhanahu wa ta'ala dan kelak dikumpulkan kembali dengan anak-anaknya di surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Ada hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa kiram. Anna Allah yaghfir lahu dhunubahu wa yataghashshar lahu. Shalillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عن اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل
ألم يجعل كيدهم في تضليل ورسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم وبلغ رسوله بالحق والرحمن من الشهيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ارحمنا بالقرآن
ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا ومن تقبل برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعلنا واهلنا واولادنا وتلاميذنا من اهل العلم واهل القران. اللهم ادخلنا الجنه بشفاعه القران. اللهم بارك لنا في حياتنا ببركه ختم القران. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اجعل وتقبل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم ومعنا من لا إله إلا الله وما صبحنا من سبحان الله بحمده وما استغفر وصلينا على نبيك ورسولك هدية من نواصي وبركة شفيعة حبيبنا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى روح جميع القلوب من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونخص خصوصا اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. ولجميع المسلمين والمسلمات اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم انصر الرحمن والقران على القبور من اهل لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على خلق محمد واله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك والعفو منكم. حضر الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.